Çocuğumu öksürdüğü için birçok doktora götürdüm ancak öksürmesi için bir neden olmadığını, bu durumun psikolojik olduğunu söyler diyorsanız evet, bu durum psikolojik olabilir. Psikojenik öksürük denilen bu durumda öksürük gürültülü ve şiddetlidir. Çocuk öksürüğe odaklandıkça daha da şiddetlenir. Psikojenik öksürük kaygıyla doğrudan ilişkilidir. Çocuk yaşadığı kaygıya öksürükle tepki verir. Kaygı öksürüğün hem başlatıcısı hem de şiddetlendiricisidir. Bu durumda çocukla bireysel değerlendirme yapmak ve altta yatan nedeni çalışmak gerekir. Öksürük davranışının çalışmadan önce aileye şu sorular sorulur. Çocuğunuz öksürmeye ilk ne zaman başladı? Çocuğunuz en çok ne zaman öksürüyor? Ve son olarak çocuğunuz öksürdüğünde siz ne tepki veriyorsunuz?